Tripura hasteni laibumani kothomao swijak tongo chini hasteni bubagrarokni laibumani kothoma. O kothomano rwgwi chwng sai mano, chini hasteo khorok 144 bubagrarok hasteo raja eba bubagra chalangkha. Oboni bising paithak bubagra wngkha bubagra Bir Bikram Manikya Bahadur. Bini achaima sal wngkha 19 August 1908 AD. Bubagra chama jora wngkha 1923 AD ni simi 1947 AD jora. Bini thwima sal wngkha 17 May 1947 AD. Hambai Maharaj. Montri Rana Bujjong. Sajadi Maharaj. Tai kisa ni ulono Kalyanpur amchaini Ram Kumar bai Khogendra song sokphaibai. Tamoni bagwi borok phainai Maharaj? Boni ang amchaio land reserve khaijakmani kokno twiwi. Khulumkha Bubagra, khulumkha Montri Bahadur. Ram Kumar Thakur song nwng bai malaina phaio, Bubagra. O, sokphaibaikha hai da? Borok sokphaibaikha. Ri rohordi borokno tabukno. Aw, Bubagra. Khulumkha Bubagra, khulumkha Montri Bahadur. Khulumkha Bubagra, khulumkha Montri Bahadur. Do, wngkha. Tamoni bagwi phaimani Ram Kumar Thakur? Bubagra, nwng to chini Koilanpur amchaino je chwng naitwi 11,000 dunum eba 110 borgo mile land reserve swnai rwkha. Aboni yagulo tabuk jora twi phatarni borok kebo habya. Aboni bagwi chini Koilanpur amchaio belai khe tongthothokni boyar sipsajak. Lukuni borokrok jotono tabuk khatung khaja khe tonglai Bubagra. Aboni bagwi nono thwiya sakni paiphlaiya hambai ma rwo Bubagra. Hambai. Khwnawi angbo norok bai baksano tongthokha. Ram Kumar Thakur. Khulumkha Bubagra, ani kok kisa tongma ta. Tamo sadi, Khogendro, nini tamo sathai tong sadi. Da Ram Kumar sasiri abo. O, hai khe Bubagra. Iko Khogendro bai chwng nogo kisa salaikha. Kok khai bo omo hai rok waisa phano omo hai kok rok satrwng ya ba. Poro mothor rok wngjakna kirijak jago. Kok khai omo hai Bubagra. Chini Koilanpur amchaigo sini nwng mo hai khe land reserve swnai rwkha hwnkhe chaya hai ma tongjago. Chini Tripura hasteo joto digino omo hai khe land reserve swnai rwkhe chagano jotoni bagwi hwnwi bo sana naimani Bubagra. Abono Bubagra. Ram Kumar, Khogendro, norokni ei kokno ang agino uansukjak. Nokni ayangni ulono hasteni bebak jagao thangwi ang lukurok bai malaiwi kok sai phaijak. Problem no naro simiya, jotto jagano same problem. Romdi, Koilasohor, Komolpur, Omorpur, Bilonia, Sabrum, akorok. Aroni bero Omorpur amchai teibo derao klaijak. Haini bagwi ang 1931 bisini Land Reserve Act raidano rwgwi noni yang Kalyanpurni haino bebak jagao ang ain khlai rijakkha, tei dagimung bwlaibo ri rijakkha. Aboni bagwi norok mungsa uanana nangya. Ang bebakno tiyar khai tonijak. Montri Rana Bujjong. Dagijadi Maharaj. Thangni borokno tabukno Land Reserve Act ni raida khajak, dagijak bwlairokno kangsa kangsa khe yapharwi rohordi. Bararok tongkhe ba kangnwi kangthamse ri rohordi. Kamini borokrokno borok sawi bujukna nangan bwla. Ao Maharaj, je nini dagitwi haino wngthun. Ao, haino phaidi. Phaidi norok ani logi. Ao. Haikhe khulumkha Bubagra. Dongkha. Khulumkha Bubagra. Khulumkha. Tamo bahai, any problem? No Bubagra, mungsa problem kwrwi. Tamo khai Bubagra, ani kaisa plan tei project tongmani. Kami amchai rogo school rok setting khaiwi chwrai rokno porinani bagwi. Phiya ba Bubagra, lamarok hamtani bagwi ani o plan tei project o imang mukthang khlaimaya wngwi tongkha bubagra. Hai khe nini uansukma tabuk tamo? Sal kisa swkang kami amchaini sikla ani oro phai thangbaikha. Tamni bagwi? Oborok wngkha borokno borokni kamirogo school khulogwi primary education ni bagwi borokno o chwrairokno phwrwnglai tongkha bo bubagra. Hwnkhe obono ano swngo tamo khlaina hwnwi. Hai khe nwng borokno tamo sai rohorkha? Bubagra, ang to mungsa phano sagraliya. Borokno o kokno sai rohorkha bubagra. Ang bubagrani thani norok ani oro phaimani kok bini oro tongwi nai hwnwi nai. Tabuk nwng se sachidi bubagra, chwng tabuk tamo khlainai? Mister Brown, nwng khoroksa education minister. Decision nanani nini bo right tongo, specially education ni matter o. Anyway, nwng tabuk borokno ringphidi, ringwi sadi, borok je school rok tangwi running khlai tongmarokno, chwng state gov abono take up khlaibai sinai hinwi. Tei, bubagra. Tei phwrwngnairokbo school amchaini borokno wngthun. Dakti dakti si bumungrok list khe phaidi hinwi sadi. Phwrwng mankha se paio. Aro qualification no bar hinwi sadi. Tai borokno sadi. Norokno kisa school ni naikini khaikini ma chubanai hinwi. Bubagra. Je nini dagatwi haino wngthung bubagra. Aw, Kaitor nono chubathung. Hambai. Aw. Hai khe? Ang thangkha bubagra. Tamo abo aswk bukhuknwi bukhuknwi pailai horlai wnglai tongkha sa Daram Kumar. Oh, kwisong si bwlasa, phaidi aswk phaidi. Bachai khe tamo bo tong to. Abo. Khwna. Do, ako, do. Oh, ma, tamo. Do, achuk lai di, achuk lai di, khone. Aswk gadi khe. Khwna bwrwi masong phaina kho. Hwnkhe mami hangar kisa sugwi chogwi sai toni mano hwnwi toni man ta. Nai no. Do ako aswk la de ang duma sugwini hagna. Do duma sugwini hagna. Ni kota. Okay. Khwna phainai sa ani chamri. Tabuk school ni chakri mama bagwi. Borokni thujaknai lamtong kichik thangkha. Abo wana phano jora maliya phu, sal phaikhaino school thango, sal phaikhai school thango hwnkhai ba. Aboni bagwi borokni lamtong hwnwi wana hwnwi waru rok chirtrwngma tongsao khwa ta. Tei tamo khaina ba? Kubuino Daram ko chini o tabukni bubagra khlai khano na? Khaikha ta. Tamo kisa misa pora rok mani tongma khe master chakri rok se man tongma si le. Abono chini chamin sabo master chakri no khlaio. Mankha po. Manbai kha. Tamo tini twi khogen tamo bo khom khom khe phailai kha sa se pailaiya hoilaiya khaiwi. Tamo kok sama kisa juda juda de. Tamo hino? Kok tamo hino? Tamo? Tamo khogen nwng tini kisa khom khom bwla. Kok se hili kok kok kai samani de. Juda do, bejuang na nang le. Nugan ta, tamo. Norok ni mapuniya tubui phaio ang. Mapuniya? Tam bom twi mapuniya ro. Bwtwi mapuniya hwno? Oh. Chwlasa chakri mankha ba. Oh. Hwnkhe Daram Kumar no mami thutruni bwtwk twksa, tai mami nino arak botol sa kharna hintu ma se. Abai nya tete, naha naila bini kamchwlwi swngma se. Duti baba por, por khe swng khaika ble, tamo ma nwng siya de hwno. Khogen khai age phano datta gwnang borok ya de. Bo hai chini kamio kwrwi bwlasa, abo ba sana de na. Duti si Borokni nwngo duti no phurjagwi tongkha sa. Hai khai ba, chalungma. Borok si arak bai bwtwk bai khai phailai ang khai ba. Chini a tokma, tokla mangnwi jima kotor tongnai rokno masa rathar laisini ta. Wa ko rathar di ta, nwng rathar di, swnamwi di, ang songano. Do, do. Nangya ble Daram Kumar. Chwngbo masa kotorma twi ble. Tongthung. Abain ta hwno. Ma nwnwi chalaini ta hwno. Tabuk haino si chini Koilanpur amchai o tongthothok di boyar sibjak. Chini Dosoroth song, Sudoino song naitwi, yang bai yang bai kami amchai o school rwjak. Kamini cherai rokbo haino kisa kisa pori bai kha hwnkhai si. Master chakri rok manwi tongbai kha. Tabuk chini tongthothok boyar sibjak jorao, omo hai jorao no chalai nunglai khaiwi tonglaiya hwnkhe ba tei bo jora tonglaina sa khoge. Abo ta. Ang uansuk tongmani si dwk tongkha, nirok bai omo hai khe salsa chalaina hwnwi. Belai si dwk tongmani. Jora bo maya le. Chasi cha sukha. Ba ko, bini bihi, adin ke chwngno nok singo twlangwi swnam lai gana, himdi. Da ko, jugali de. Do, do. Yo. Hor mangsa basa johos tamo. Tamsa. Tamo. Hamsuk liya yong. Tamsa. Tamo kha. Tam bom ti khobor ba. No, kha busu. Tamo kha. Ayo. Tamo kha ba ayo. Do. Sini. Tamo, tamo. Adi. Mani ko thik thangkha. Ha? Tamo hwnma ko? Mura bo, mura bo khanai kaisa ni ayo sa. Thajingo hati o rajani brinda rok. Khambui sai kalang thango. O kini bihi hamlai liya mole, hamlai liya. Hai ke ba? Hai ke tamo tamo khlai lini ayo chwng abo. Soi soi kwbwi nam le. Akon. Ang, yo. Akon, ayun, sini haste ni halok khai tamo sina hino. Ako tamo sin sina. Bugra thwiman logi logi no. Isri da. British government salai haste chalok thang dora Region Council gosimung mankha pu. Aro Durjoy Korta, Lalu Korta, James Bhattacharya borok adong borok haste no koi din nai nai phu borok mai. Naigani khaina bagwi. Mole, bini bihi. O kokno khnaui ani bwkha, ani khama masi masi ma thangsi o bini bihi. Amtwi hai kokrokno bahai khe tini hai salo ba khnakha. Oh, salo sudu si managi thangma hai ma thangsi bono. Salma. Hati barsa si kaya ko. Chini oro phaigwi tongwi kok salai thangmani. Chini tamo aswk din kwbangma wngwi chwng a salai tongmani chini bubagrano. Chini hasteni kwbangma kok salaijak tongmani. O kokno tamo salma swba samung khainai. Kok thai kwrwi kha, ani kok thai kwrwi khe. Khoge. Nwng kisa wasona khe di khoge, sini ha thwang sinai. Abo ayung sa samai mani more. Tini oro ang chalung manu saya ko, imang haya kwbangma nukjak ang. Tini ang saya ko. Omo hai tini. Mwtairok. Nirok chwngno haimangni khaitong sinai, mwtairok. Chini haimangni sinai. Ui Khogen, nini dara no kisa romgra di. Nini dara no kisa romgra di. Romgra di. Ang ma hinjama guyo, ang ai. Ang thangka, yo. Thwinai ba thwi thangka ba tai tam khlai lainai. Achugra de ro. Do, do achugra di. Achugra di, achugwi kok sadi. Daram Kumar. Thwinai borok ba thwi thangkha, jotono waisa le thwinai. Wakai sabo thangkha hwnkhe ba. Tabuk chini Jugalima rok khai tamo wng sinai bachwi? Koi. Tini de. Tini de hai sal rogo bo bahai kai. Amtwi hai khobor bo mankha. Amtwi hai koktwma bo mankha. Salsa kebengwi phano mankha hwnkhe chakhamu. Hai phano tam khaisinai. Norokno saimansinai, angno saimaliya, kini bigi. Oh, motwi hai sal rogo. Khogen. Thwinai borok thwi thangkha. Chwng twma khlai lainai. Bwkha manjodi. Hai khe ma tonglainai chwng Khogen. Hindi, manwi rok, noksing dabai di. Do ako. Bwkha chaliya, chaluma. Do bisingwi himgra di, hai phano. Ako, do, noksing habgra di. Nano twigra di. Do. Phari. Nindara no rongra di. Khlaiya na. Nandalal Karta. Nwng to bwskangni koklam pandani romwi nwng rwgwi da naikha? Naikha. Chini Gedumya bai Durjoy Kartani uansukma tei muchungma rok ang kwbang khabijak kha. Ang bo atwi nungjago. Ang abo kisa juda no khlai. Juya juda no. Khulumbai kha pandani borom gwnang songno. Chini hani isiri borom gwnangjwk Kanchan Prabha Devi phai tongo. Salai ta. Aw. Ma salainai. Khulumkha, Maharaj. Khulumkha, Maharaj. Khulumkha. Bebak nono khulumbai kha. Achuk bai de, achuk bai de. Hai khe, tabuk tamo khaiman khe sabai gra di. Bharat o hamna bagwi agreement wngmani bisikni kawi thangkha. Tabuk swk jora Bharat sorkar mungsa sahorya kho. Yang le puro Pakistani refugee rok kasama se kasai tongo. Rang puisani biyal bangwi rwgo, tei tong kwchang deramung bangwi rwgwi tongo. Haini bagwi chini robo kaisa kotorma uanama hapjak. O jora chwng tabuk tamo khaiman khe sabai gra di. Hao, Maharani. Ang khai sana muchungo, nwng o khepeno tawaisa Delhi thangdi. Thangwi Pondit Jawaharlal Nehru tei Sardar Vallabhbhai bai kaham khai buji nailegra di. Je phano Tripura hano Bharat ha bai chitok di hinwi. Obono leri tongkha khai chalai glak, Maharani. Do, hai khe ani logi sabo thangnai sadi. O, nini logi hinkai ba Lalu Korta thangnai. Tamni hinkai bo Hindi, English kaham khai mano, soi bo mano. Abono bono talang ni ta. Thang mano. Abo to ma thanglainai. Tamo hwnkhe Maharani. British government India bai Pakistan no khagwi riphuru. Aphuru kaitham option tongo. Kaisa hwnkhe Pakistan bai da thangnai, haya kai India bai da tongnai, haya kai ba ya bai thangya, ya bai tongya, independence da tongnai, abo hairok option tongo. Haikhe chini thwinai bubagra Bir Bikram Manikya, bobo thwiya sani salangmani tongo. Jephuru nangkha hwnkhe India baino merge wngdi hwnwi. O kokrokno nwng aswk Delhi o thangkha phaikha. Chini Pandit Jawaharlal Nehru, Sardar Ji Vallabhbhai Patel songbai kok salai phuru o kokrok kaham khe sukrubui salai buya diba Maharani? Abo da kok sa, bebak no sukrubui swbai salaijak no. Ang Indian Independent Act no rwgwi no 13 August 1947 AD o Delhi ni Raisina Hill o Governor General of India Louis Mountbatten bai Instrument of Accession no signature wng pailai. Haikhe Lalu Korta, nwng tabuk le srai srai wngjak sukna bwle? Aw, abo hwnkhe to srai srai wngnani kok no kok. Tabuk khe to srai srai wng sukha no. Abo hwnkhe Maharani. Chini bisingo. no India bai merge wngnani wng kok salai thani kok thansa wngya tongo. Chajakya rok bo tongo. Bono tamo khowi tonani Maharani. Chini tamo hwnkhe Durjoy Korta bai Gedu Miya. Borok kisa phano chini o uansukmani ba naimani borok chajakya. India bai borok thangna muchungjakya. Borok khe srai srai Pakistan bai thangkhe se chajagwi tongo. Hakhe chini bisingo se mo hai kok thansa wngmaya, uansukmani thansa wngmaya. O kokrok Delhi khnakha hwnkhe to teibo bejua wngwi no bwlwi Maharani. Ang bo tabuk a kokno no sana nai tongmani. India Instrument of Accession o signature wnglaina swkang Louis Mountbatten ano swngmani tongo. Nini o decision kebo chajakya eba gosiyarok kwrwi na bwla hwnwi. Haini bagwino chwng tini o Durjoy Korta bai Gedu Miya borok khoroknwino karwi mohai kokrok ma salaio. Jeske phano bongni khunju o kwlaiya twi borok sai maya twi chwng khunju mokol kwkrwng ma wnglainai. Au, au, au. Au, aboni bagwi ta uanadi, Maharani. Chwng abono thamungnai tongo. Jesa khe phano ma thamungnai. Au, hai khe tinini panda aswk jora twi nwng situng. Wng bo wngya bo chwng tei waisa jora thang nailainai. Ani logi khe ba Lalu Korta thangnai. Au. Thanai, Maharani. Au, hwnkhe tinini panda aswk jora twi nwng situng. Au. Norok bebak no hambai. Sardarji, mo tamo khaina kha sagradi ano kisa? Maharani Kanchan Prabha Devi ni kok de? Au, bo to tabuk Delhi o sokpaijak. Jora kwrwi hwnwi saltam salbrwi to katigra kha. Bono sawi bo bujirwi maliya. Thangnai 13 August 1947 AD ni agreement no rwgwi jesa khe phano India bai merge wngna naio. Abo tamo khaina kha kisa sagradi ano? Nehru ji, ang khe hwno, Tripura bo Sikkim tei Bhutan hai kheno independent tongthung hwnwi. Abo bumung se state phano bebagwi 4000 borgo mile se. Yango chini UP ba MP ni kaisa district se phano wngya. Population bo 6 lakh se. Tai se yak se yagra Pakistan bai thung tongjak. Jephuru phano jwngjalo phnangwi Pakistan abono segwi phano mano. Chwng yang kuchuk Kashmir no twi se pailaiwi tonglaimani. Kwrwi kwrwi ni jwngjalo thangna muchungliya ta. Kok khai to haino kwlaio. Twma khai aro kok thaisa tongo. Manipur no khai chwng India bai tongdi se hwnwi sawi tongo. Tripura khai hapna muchungwi koisini koi sudi se chwng khai abo gosina naiya. Aro bui bai tamo hwnjaknani kisa uansukjaknai kok tong ta. Geographically Manipur aswk bejua kwrwi. Abo to ayang kisa Burma bai simi se kisisa ari. Boni bagwi aswk bejua nuhjaya ta. Abo bo kok le kok no. Do akon, sawi bujirwi nailaigra na ta. Ei, sawi bujirwi ma nailaigra nai. Ei, sabo tong, Darwan? Sorry sir, tamo? Hani Tripura ni Maharani no yang bisingo ri rohorgradi. Oh, sir. Sawi busi ma nailaigra nai ta. Aw. Ang khe swngkwnwi kok ek ma Abo no hai. Abo uansukma nailaigra nai. Uansukma nailaigra. Khulumkha Pondit ji, khulumkha Sardar ji. Ha, khulumkha. Khulumkha. Nehru ji, khulumkha. Khulumkha, khulumkha. Bebak nono khulumkha. Asuk di. Asuk di. Hai khe sagradi Maharani, tamoni bagwi phaimani? O, kok khai, thanai 13 August 1947 AD o India bai merge wngmani bisiknwi kai thangkha. Tabuk suk jora mungsa wngya khu. Yang lai salbrumno East Pakistan ni refugee rok hajar hajar kasama se kasai tongo. Chamung nwngmungni derao klaijak. Hasteni tong kwchangni halok derama sai derai tongo. India government ni uansukmung tamo chwng kisa swrai swrai khe saimana muchungo. Abono ani kok ta. Kok khai hai se, Maharani. Puila to chonglaimanino India, America haino juktorashtra wngnai. Phiya Gono Porishod abo gosiliya. Decision wngkha America, India, America haiya. Great Britain hai se wng sinai. Haini bagwi norok Governor General Louis Mountbatten bai Instrument Accession o sign wng laimani. Abo samungo nangliya wngwi thangkha ta. Hai khe ang tabuk tamo khaina nangnai? Nwng tei kaisa merger agreement ma khlainai. Do wngthung, merger agreement, abo bo ang gosio. Hai khe nwng tei waisa agreement khlai phinai? Khainai. Maharani Kanchan Prabha Devi, nwng desh no hamjagwi India o hapna muchungmani, abo to belai tongthokni kok se. Bono bagwi nono paiphlaiya hambai ma rwo. Tamo hwnkhe nwngbo chini kokno kisa uansugwi nai. Kashmir no twi se tamo ma wngliya tongkha. Abo Pondit Jawaharlal Nehru UN ni thani berirwi aswk jora phano wngwi malaikha. Hinkhe nini Tripura to yak sijagra Pakistan bai khomtengjak. Jephuru phano borok abono chopropwi mano. Kuch Rohna bo Assam ni simi Tripura sogwi no salbrwi salbani lama. Tai nwng abo Dhaka city bai bo 100 miles distance. Kumila cantonment hinkhe to ekdom nanglaijak se. Hinkhe yang chwng bai hinkhe Kolkata ni simi thana khe birkhung bai saro sengya. Aborok no bejuwa sini bagwi. Haini bagwi ang khe hwno. Nongni Tripura, Sikkim tei Bhutan hai kheno independent no tongthung hwnwi. Nangkha khe chwng nongno chuba horon ta. Abo wngya Sardarji. Ani yago aswk force kwrwi. Old model police kisisa tongo. Abo bai tamo wngna tong? Borok tamo khaimanai? A kok ya. Kok khe mo se. Tripura siri sitini simi no Bharat bai halok kwrwngjak. Pakistan bai le mungsao kwrwngjak kwrwi. Haini bagwi Tripura Bharat bai no tongna muchungo, tai tongnai. Abo nani kok. Maharani, do akon, nini o kokno chwng taisa kaham khe uansuk nailaigrana. Ulo chwng nono taisa sahor phinai. Aw. Haikhe Pandit ji, Sardar ji, paithago ang norokni thani kaisa koimung. Ang kaisa kagoj tubumani tongo. Tamo abo? Obono norok naina khai ang phunugwi mano. Obo hwnkhai chini Burma Oil Company song Tripura o kaisa geological survey khailangmani aboni report copy. Tamo? Tubolo naina? Tamo hwnma kok obo? Wanama singsa? Desh ni sakao se Tripura. Tai se satta jagao thokni point. Tamo obo norok swkango phunukya sa, Maharani? Omo to Tripura ha bo rangchak se bwle rangchak. Pakistan song saiman khe mono phiyok glak. Nai naigra di Pondit ji. Tula? Oh. To nai nai di, nai. Kubui ya khe ba tamo sla? Obono ba norok swkango no phunukna nangma to a. A phunuknani hwnwi no twi phaimani. Pondit ji, am bagwi ma phunukha ta. Kok kwrwi, hambai, Lalu Kotono. Do. Hai khe Maharani, merger agreement o sign wng lainai ta. Do. Ong lai sinai. Hai khe norok tabuk kisa lena laigra di. Aho, norok tabuk kisa lengla laigra di. Ang je nangmani tabukni bisingo tiyar khaibai. BP Menon no Maharani nini thani rohornai. Nwng merger agreement o sign khaima loge loge no nongni Tripura bo Indian kaisa state wngwi thangsinai. Haino wngno bwle Pondit ji. Obo nini khub jorani decision wngkha. Hambai. Hwnkhe norok tabuk lengla laigra di. Do. Do. Hai khe belai belai khe hambai. Taisa khulumung yapharo khulumkha Pondit ji, khulumkha Sardar. Khulumkha. Khulumkha. Ang bo haino Pondit ji. Khulumkha. Khulumkha. Khulumkha Sardar ji. Khulumkha, khulumkha. Hambai, belai khe hambai. Hambai. Hai khe Maharani. Oro di chwng momo kisan bak sing lai sik le. Lalu Kota omo hai khe phunuk swlaiya khaino. Chwng ba rangchakni hano tei kisa khe keple khamu bwlwi. Tei leri sali ang mo je nangmani bebak no ma jogoli bai dre sini tabuk bisingo. Abo dakti dakti sima khlainai. Hai khe bejo tongo. Hingke, hingke. Hai khe himdi, tho. Tho. Lalu Korta. Maharani. India bai merge wngmani a agreement rokno jotono no pori ri khna bai. Hambai Maharani. Khulumbai kha, bebak nono hambai. Ang tabuk India government bai karijak kaisa guideline, bono pori khwnai rwnai. Thangnai 9 September 1949 AD, India government ni advisor BP Menon bai chini Maharani Kanchan Prabha Devi kaisa agreement wnglaikha. Agreement ni kok no twi no chini Tripura tabuk India ni no kaisa C class state hwnwi gosijakha. O C class state ni samung ni bagwi India government chini Dewan RK Roy no Chief Commissioner chongkha. Kwtal khai tei waisa circular nongkhor yasak bono commissioner ni samung tangwi thangnai. Tabuk Mwchang RK Roy no raida twi kwthar swmai tangrinai Agartala High Court ni Chief Judge. Hai khe ang koinai chini Chief Judge no swmai tangrinani bagwi. Hambai. Ani logi logi sadi do. Puila no jotono no hambai, jotono no khulumbai kha. Kaitor hamari rithung. Nwng tabuk ani logi logi sachidi ta. Ang Mwchang. Ang Mwchang. RK Roy. RK Roy. Kaitorni mung romwi. Kaitorni mung romwi. Swmai tango. Swmai tango. Haste lukuni. Haste lukuni. Jesa samungno. Jesa samungno. Puitu thar. Puitu thar. Tai raidani bisingtwi tangnai. Tai raidani bisingtwi tangnai. Hamya kasunai. Hamya kasunai. Kaham tubunai. Kaham tubunai. Jwngjal kwmanai. Jwngjal kwmanai. Tong kwchang phainai. Tong kwchang phainai. Haste hamari. Haste hamari. Jesa samungo. Jesa samungo. Ang jephuru phano tongnai. Ang jephuru phano tongnai. Tatal sayawi. Tatal sayawi. Kubui kok sanai. Kubui kok sanai. Huijak kokrokno. Huijak kokrokno. Huino tongnai. Huino tongnai. Obono wngnai ani swmai. Obono wngnai ani swmai. Khulumbai kha. Khulumbai kha. Hambai.